Tere eestlane, tere meediakriitika vaataja. Poliitika muutub, juhid tulevad ja lähevad, lubadused vahetuvad, ajakirjandus aga jääb. Ajakirjanduses avaldatav info mõjutab meie elu paratamatult täna, homme ja ka kauges tulevikus. Kui tahad toetada Eesti ainsat saadet, mis kritiseerib ajakirjanduses toimuvat ausalt ja ka räägi läbi poliitkorrektsuse näomaski, siis tee rahaline annetus meediakriitika saate tootmise toetuseks. Meie omalt poolt saame lubada, et jääme oma kriitikas ausaks ja erapooletuks ning lähtume üksnes Eesti avalikust huvist, nii nagu seda kirjeldatakse Eesti Vabariigi põhiseaduses. Kui see on sinu jaoks argument, siis toeta meie saate tootmist ja sel juhul kohtume juba meediakriitika saadetes.